Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛri tin ci rɔ̱diɛn la̱a̱t thia̱a̱ŋ cu mɛni tɛmɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Tëëkɛ lɛri ti bɛc bɛc ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ti go̱r ɣöö dee nɛ liŋ kɛɛl. Lɛri in kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kä der notification bell der jɛ tuany. Ko bi lɛr bi kɛn kulɛ mal a cup kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bä der subscribe. Ko mi tëëkɛ mi ca la rɛc mi la lɛr der cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan a pay ɛnɔŋ. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mɛn banɛ ruac thi̱n, banɛ ruac kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ca Doctor Riek Machar ca jɛ kɛp kɛ jɛ thia̱a̱ŋ. Kiir Mayardit ce̱tkɛ mëë go̱o̱rɛ. Banɛ ruac thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ bä thia̱a̱ŋ rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th dan thieek kɛ Juba, thieek kɛ Juba nɛnɛ. Banɛ ruac thi̱n kɛ mɛn ca la̱t ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ dëëcni Uganda tin ci rɔ̱diɛn mat ɛn ɣöö bi kɛn SPLM-IO bi kɛn ɛ joc rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn plan kɛ jɛ kiɛ ci kɛn rialikä jɛ. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ ɛ gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ ruac ɛn ca lat, kɛ mi ci rɔɔdɛ lat thia̱a̱ŋ kɛ wäär ca Panyier kiɛ dhɔr ɛn te dup Bor mi wi̱i̱ Bor, duŋni ɣöö kulɛ la min thieek kɛ tha̱r rɛɛk kä Juba. Ɛnɔ, ɛn dhɔr mɔ, ɛ dhɔr ji̱ SPLM-IO. Ɛ dhɔr ji̱ SPLM-IO mɔ, ca jɛ yuat mac thia̱a̱ŋ kɛ tha̱a̱ bädäk kɛ thok thia̱a̱ŋ ɛnɛ. Kɛ cäŋ kä 26 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ca dhɔr mɔ ca jɛ yuat mac ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn dhɔr mɔ, kɛp ɛ wut Nuɛrä mi cɔali Peter Well Chol Lual, Peter Well Chol Lual, jɛ ram dan ɛn kɛp ɛn dhɔr mɔni, dhɔr SPLM-IO mɔ. Ɛn ko̱r ɛn ci tuɔɔk, ɛnɔ, jɛn cɛ tuɔɔk kɛ lo̱ ci puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö kɛn bok kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛn kɛ bok, la ko̱r, ɛ ko̱r piny. Lɔ wän kɛn kɛ piny. Dini Uganda, kɛnɛ dini SSPDF la dini Kiir Mayardit. Kɛnɛ tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn mat, kä ca SPLM-IO ca kɛ yuan mac kä Panyier. Nɔmɔ tuɔɔk kɛ thiaŋ kɛ wäär, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ liŋ kɔn ɛ jɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ko̱r di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, kɛ ɣöö ci kɛn dini diaal in kɔn tin la dini SSPDF kɛn dini Uganda, ci kɛn dhɔr mɔ, ci kɛn cu yuan mac mi di̱i̱t ɛ wa ko̱r tëë thi̱n in thiaŋ. Wut mɛ ji̱n wut dan ɛn kɛp dhɔr mɔ. A jɛn ram dan ɛn mɛn kɛp dhɔr ɛn ca kulɛ mak thiaŋ kɛ wäär, dini Uganda kɛnɛ dini Kiir Mayardit. Nikɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ thiaŋ kɛ wäär mi ca dhɔr yɛn ca jɛ yuan mac, cu tuɔɔk ɛn ɣöö ca Doctor Riek Machar, cua jɛ wi̱i̱ yɛn dhɔrɛ. Dini Kiir Mayardit, SSPDF kiɛ ji̱ National Security, cikɛ ben dhɔr Doctor Riek Machar kɛ mec ti di̱t kɛnɛ thɔrbiɛlikiɛn, kä cu kɛn cieŋ cu kɛn go̱l, cu kɛn warɛga kam Doctor Riek Machar mi ca gɔ̱r ni ɣöö ji̱n ba ji̱ yiɛn dhɔru. Kä ba nɛy diaal kɔn ti dhɔru, ba kä woc kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca nɛy diaal tin te dhɔrɛ ce̱tkɛ politician ni tin te dhɔrɛ kiɛ official dee kɔn lar official mɛn nɛy tin kɔn tin la ji̱ cieŋ. Ɛnɔ, kɛn diaal cua kɛ lat, cua lat ɣöö ca kɛ tuk cieŋ ni thiaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca kɛ jiök ni ɣöö jianɛ ca yɛ go̱r cieŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A lo̱c ci ciaŋ ca ciaŋ mi bec bec ɛn wi̱ni mi. Ɛn dhɔ Doctor Riek Machar jɛn la tëëkɛ ka̱m ran tin kɔn tin guic kɛ dhɔrɛ. Ka̱m ran tin kɔn tin guic kɛ mi tëë mi cɔɔdɛ la̱a̱t bɛ kɛ record. Ɛnɔ. Kɛn ka̱m ran tɔ̱tɔ̱n kɛn diaal ca kɛ luny dini Kiir Mayardit. Ci kɛn ka̱m ran diaal kɔn la cieŋ la jɛ kula guic. Kɛ mi tëë mi lat kɛ cäŋ ba jɛ nɛn nɛn ɣöö ŋu mi lɛɛr ɔ. Ka̱m ran tɔ̱tɔ̱n kɛn kɔn tin kua ni ji̱ tɛɛr kuak la jak kɛ ɣöö bikɛ dual kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn Doctor Riek Machar lät kä mi jiääk. Kɛ ɣöö ku kɛn ti diaal kɔn ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn activity la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn dhɔrɛ. Nɛɛnɛ kɛ. Cäŋ ca yiɛn jɛ kumɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan kiɛ ca deploy ni dec mi dɔ̱diɛn rɛy dhuaarɛ, la kɛn tɔ̱tɔ̱n diaal kɛn ka record ba tin diaal lat rɔ̱diɛn ba kä guic. Nɔ mi tëë mi jiäŋ mi ca lat ɛ Kiir Mayardit dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n derɛ jɛ ŋa̱c. Kɛn kamera diaal tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ luny kiɛ ca kɛ gɛk ɛ Kiir Mayardit. Ɛn Kiir Mayardit cɛ mëë go̱o̱r lɔcdɛ jɛ cɛ jɛ jek ɛn tämɛ. Mëë dan ëë go̱o̱r ɛn ɣöö dee lɛt kä Doctor Riek Machar, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar derɛ jɛ näk, derɛ jɛ torture kiɛ ɛn mi go̱o̱r mɔ dee lɛt kä jɛ, cɛ mɛn go̱o̱r cɛ jɛ jek freely ɛn tämɛ. Nɔ. Ben ti thi̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn a naŋ kiɛ dee kɛn naŋ gua̱th mi kuackɛ mi ca ŋäc. Mi dɔ̱ŋ dee kɛn ɣöö torture thi̱n kiɛ dee kɛn ɣöö moc kɛ riɛk thi̱n. Ɛnɔ, thil ram ŋäcɛ ko̱n tämɛ jɛn kä ruaadɛ jɛ ramdan ɛn ca yiɛn, ca nɛy diaal ca kɛ tuk cäŋ. So mi tuɔk na cäŋ guic yɛn ɛmɔn ɣöö dee tuɔɔk. So nɛmɛ ɛ kɛl mi bec bec mi ca lat Kiir Mayardit ɛn tämɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ mat Kiir Mayardit kɛnɛ Nuäri kɔn ti la Nuäri politician tin kɔn tin ti kui̱cdɛ ɛn Kiir Mayardit kɛ matdiɛn kɛɛl. Mi ku kɔn ben kä reality, ɛnɔ. Ala Nuäri kɔn diaal kɔn in kɛɛl kɛ Kiir Mayardit guic kɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn safe. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Doctor Riek Machar dɔ̱ŋ guic raan ni ɣöö dee raa safe. Mɛn ba kulɛ ŋa̱c, thilɛ ram la safe mi tëë mi ci tuɔɔk kä Doctor Riek Machar, nɔmɔ mi ŋäc kɔn diaalä. Aywa, Doctor Riek Machar jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t, mi kuäär mi go̱rɛ mal. Kut Salva Kiir Mayardit koc ɛ lɛ lo̱k, guic jɛn ɣöö ba jɛ woc wi̱i̱ kɔam. Kɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ te wi̱i̱ kɔam, ciɛ jɛn puɔ̱ny ɛ go̱o̱rɛ bɛ te wi̱i̱ kɔam ɛ bä. Go̱o̱rɛ ɣöö dee Ja̱a̱ŋ kiɛ Diŋka kɛnɛ ti kɔn tin dee te wi̱i̱ kɔam. Nɔmɔ ɛ mi go̱o̱rɛ ɛn Kiir Mayardit. Ɛ jɛn mi koc ti ti, ti guic kɔn kɛ ti. Ti nyuuthɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ mal mi go̱o̱rɛ, ko̱ mëëdan mëë tha̱a̱ny kɛ mal tëëkɛ ti ca la̱th piny. Ɛ Riek Machar cɛ wä rɛy wec kä Juba kɛ lua̱ŋdɛ. Naŋ ni jɛ rɛy wec kä Juba. Nɔ. Naŋ jɛ rɛy wec kä Juba kiɛ kua force ni jɛ, ɛ ji̱ international community. Mi ci dee min tuɔɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ lo̱k. Kɛ ji̱n mi ji̱n kuäär mi di̱i̱t mi ca jɛ force ni tin kɔn tin kua mal ɛmɔ lɛ lat. Kä ciɛ lo̱k. La ŋa̱ckɛ ni ɣöö thilɛ mal mi ben. Kä la ja go̱r ni ɣöö ca ji̱ bi lɛ nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ dee mal ɛmɔ dee jɛ lat. A jɛn ɛ kuay lɛ force kɛ jɛn ɣöö ji̱n wä rɛy wec kä Juba. Naŋ kɛ jɛ kɛ tet cɛ wä kä ruaadɛ. So kɛn i̱ te tɔ̱ ka thi̱n, duundɛ ɣöö cɛ gɛy ni wi̱i̱ naath kɛ ɣöö ŋotdɛ international community, ŋotdɛ thilɛ mi ci kɛn ni go̱r ni ɣöö dee kɛn a lat ɛn tämɛ. But mi ruac kɔn kɛ reality kiɛ mɛn la thuɔ̱k ɛn täämɛ, Doctor Riek Machar thilɛ mi biɛ jek, ci kɛn ɛ bi näk, dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ harm, but cɛ dee wä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ li̱w, kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö international community ka guic, kɛ nyɔk nɛy diaal ji̱ South Sudan diaal ka guic. Ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö mi wä kɛn duɔ̱ɔ̱r wä kɛn ɛ la̱t. Ram ti dhɔrɛ wi̱i̱ moc kɛ riɛk kiɛ wi̱i̱ jɛ näk kiɛ moc yɛ kɛ mi dee moc kɛ jɛ mɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa kɛn ɛn ɣöö cɛ dee gɔaa kä kɛ. Dee South Sudan derɛ dak, South Sudan derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bäni kɛ pa̱nykiɛn kɛn i̱ kɔn ti la Ja̱a̱ŋ, mi ci kɛn mɛ ci kɛn ɛ la̱t. Raan ni mi wa ji̱ guäci kä waŋ ko̱r gua̱thdan ti ko̱r thi̱n. Duundɛ ɣöö jɛn thilɛ mi tuɔɔk kä Dak Riek Machar thil ko̱r mi tëë thi̱n, te ni jɛn dhɔrɔ ko̱ jɛn yiëënidan i̱ ca yiɛn kɛ jɛ, ni mi la kɔn a la ni walɛ ni ɣöö Dak Riek Machar mi tëë rɛy wec kä Juba ram mi ca yiɛn cieŋ a la marbut, kiɛ cieŋ a la prisoner piny Kiir Mayardit. Anytime ci Kiir Mayardit ɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ lät kä riɛk, dee jɛ lät kä riɛk. So nɔmɔ mi ŋäc kɔn diaalɛ. So ɛn tämɛ ɛ jɛn daanɛ ci tuɔɔk ɛn ɛmɛ, ca Dak Riek Machar ca jɛ yiɛn thia̱a̱ŋ, ca ti diaal kɔn tin dhɔrɔ ca kɛ woc tin gaŋ kɛ jɛ, ɛmɛ ni diaal kɔn tin cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ruac ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl ni ti kɔn tin te mal, kiɛ tin kɔn tin te kɛl kɛ Dak Riek Machar. Rɛɛth Moc, Honorable Rɛɛth Moc Taŋ, Acting Chairperson, National Committee on Foreign Relations, kɛ SPLM-IO, ɛ gat Nuɔrä, cɛ lat ni ɣöö ci kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ condemn mɛn ca lat ɛ Kiir Mayardit. Kɛn ni mɛn ca lat ɛn walɛ, jɛn ci mi gɔaa. Mɛn ca lat ɛ Minister of Defense kɛ Chief of National Security, ɛn wut ɛmɛ wa cɛ vehicle kiɛ thɔrbiɛli tin kɔn tin la thɔrbiɛli di̱i̱ni ti cuɔp kɛ 20 wä nhiam. Wa ci kɛn dhɔr Dak Riek Machar kɛ ruacɛ daanɛ cɛ gɔ̱r. Kɛn thurbiɛl ɛ tɔ̱ cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ dëëcni kɛn diaal. Ca dëëcni Doctor Riek Machar ala bodyguard ni kɛ kɛn diaal ca mëëkiɛn ca kä kän. Ɛnɔ, kä cua Doctor Riek Machar cua jɛ käm warɛga mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n ca ji̱ yɛn, min cɔal i̱ warrant arrest, ala warɛga nyuɔth ɣöö ji̱n ca ji̱ yɛn, cu kɛn ɛ cu ka̱mɛ, nyɔk rɛy warɛga kä thilɛ mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ dueradiɛn cɛ dui̱r ɔ, kɛ ɣöö warɛga la mi tëë duer mi ci dui̱r, la jɛ a gɔ̱a̱r kɛ thi̱n. But nɔmɔ kɛɛliw ka̱n ɛ kɔn la̱t, ɛnɔ. So nɛmɛ a jɛn ɛ da̱a̱n ɛn ca la̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca la̱t kɛ jɛ. So jɛn go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl nɛmɛ ban lɛr kɔn tin bee, banɛ kɛɛl liŋ kɛ gua̱th ɛn bee bia tekɛ mal.